cyfarchan o Zenica, dinas tre bach yn ganol Bosnia, yn y ffordd rhwng Sarajevo a Banja Luka. Felly mae yn y ffederasiwn, dinas Fwslemaidd gan fwyaf. Chi newid colli y galwad i'r mosg ymlaen fyna. Dwi'n hoff o'r lle, achos dyma rhywun sy'n mewn bywyd go iawn, dwi ddim yn lle twristaidd iawn. Lot o fflatiau mawr chi'n gweld fyna. A'r mosg tu ôl i fi, lle oedd y galwad jyst fynd yn ôl. Felly dinas tua 110,000 oedd hi yn y 90au, neu dechrau 90au. Nawr wedi codi i cwmpo i tua 90,000, felly mae'n cwmp mawr wedi bod yn boblogaidd. Pobl yn gadael. Ges i sgwrs bore yma da fechan y Penybont, hanner Almaeneg, hanner Saesneg. Oedd wedi bod yn gweithio yn Munich. A ges i drafod ar car bore yma, mechanig gyda mas. Ac oedd e'n siarad Almaeneg, so Almaeneg o'n i'n siarad gyda ddim yn siarad yn Saesneg. A wedi bod yn neithiwr gweithio yn Dortmund. A bachan bore yma gemel, bod gweithio yn Munich. Oedd y gemel dri wedi colli dad yn y rhyfel, a dyma blentyn bach. Oedd e tua 40 oed, 30 hwyr falle. Ond dyma beth yw... So mae lot o dinas yn edrych dim yn dinas hardd. Ond dwi'n reit hapus yma achos mae rhywun sy'n teimlo bod nhw'n gweld Bosnia go iawn. Mae'n y cwbl o beneri Palestina o gwmpas lle, wrth gwrs mae yna Mwslemiad, dwi'n meddwl mwyafrif neu sicr, y carfan fwyaf. Felly, Zenica. Mae'n rhaid i fi ddweud, dwi'n reit hoff o'r lle yma. Ac teimlo bod rhywun yn gweld wlad go iawn, nid yw fersiwn tristiaeth. Oedd yr amgueddfa yn y ddinas sy'n bychan iawn. Dyna Google Lens i gyfeithu'r cyfnodion yn Bosnieg, bod yna caption Saesneg ar hyn pethau. Ond jyst mor ddiddorol i gweld posteri cyn y rhyfel yn byd cyntaf gwahodd archdeud Ferdinand i Sarajevo. Wrth gwrs ar ôl hynny ddwryddion yn Almaeneg a Bosnieg neu Serbo-Croat. Un arwydd yw gwersylyfr ar yr iaith Bosnieg. Oedd yn syni bod nhw'n galw fe'n Bosnieg. A dangos bod Bosnieg neu beth bynnag iaith ydy mae'r odreth Austria-Hwngri, ond nhw'n defnyddio iaith y bobl. Felly yna'r un gwahaniaeth mawr rhwng Prydain Fawr, oedd fod yn fwy gwar, a mae'r odreth Austria-Hwngri lle oedd pobl yn cael addysg yn eu mamiaeth a wedi byddwn ni'n Almaeneg fel ail iaith. Heblaw yn Hwngari, lle popeth jyst yn Hwngaraeg. So, trefi, Romania a Slovacs. Oce, pob hwyl.